O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vuqa na rawa ka vakailavo kei na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena rawa mai vei ira na wekada ena Yatu Lomai. Vakauasivi ena yanuyanu o Gau, salamuria na kena dolavi na wavu e Qarani. E yala ki dolava na wavu oya e nanoa o Voreqe Bainimarama, ka vakadeitaki ira me ra kua ni vakaweleweletaka na veika vinaka ka rawa ni vurivuri tudei ni lavo ena nodra yanuyanu. Vakauasivi na veika e vakarautaka na matanitu. Tiko ena 10,000 na tani na bibi ni waqa e rawa me ra na vakayagataka na ikelekele ni waqa oqo. Dolava tale ga o Bainimarama na ice plant, vaka kina na valenivolavola ni DO kei na gaunisala simede ena koro o Malawai, ni bera ni toka tu tale mai na ilakolako ki Suva ena mataka edaidai. Era vakaraitaka na veitini ni volitaki motoka ni sega ni dodonu meda namaka na dauvolivoli na lutu ena isau ni motoka ena vula o Okosita. Ena tabaka raraba tiko na tabana ni kasitaba kei na ivakacavacava na isau ni motoka. Ia dua na tikina era vakaraitaka toka na dauvolivolitaki ni sau lavaki ena vakatau ena kena isau ena makete ni volivoli. Kena ibalebale ke o vakasamataka tiko mo na voli motoka, waraka ena loma ni rua na vula mai oqo, rawa mo na qai veiduitaitaka kina na kena isau. Vuqa era nanamaki tiko ena sotasota ni Super Rugby ena Vakaraubuka oqo. Ia ratou vakarautaki iratou vinaka tale tiko ga na tabana ni ovisa ena kena laurai me kua ni dua na leqa se vakacalaka e yaco. Vakauasivi na kena taladrodro vinaka na cici ni lori ena tolo ni sala gole vaka ki na ANZ Stadium. Ia dua na veisau e vakadeitaka o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu, oya na kena sogo tiko na tolo ni sala na Laucala Bay me tekivu mai ena basoga ni gaunisala na Fletcher, volekata na FMF Gymnasium, ki na basoga ni gaunisala gole vaka ki Rewai, tikiva na Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Ia na sogo ni gaunisala ena qai tekivu tiko ena 4 na kaloko ena yakavi ki na 10 ena bogi levu. Tukuna o turaga ni ovisa Tudravu ni ra na vakatarai ga me ra lakova na tolo ni sala oya ena gauna ena sogo kina o ira e tiko na nodra pasi me ra kele ena ikelekele ni lori ena yasa ni rara na ANZ Stadium. Ki na qito, eratou toka tu mai nikua na timi ka kalasitaki me timi tagane ni Super Rugby, oya na Crusaders. Ena imatai ni gauna me vakayacori kina na sotasota ni Super Rugby ena noda vanua. Vakabauti ni qo e dua na qito ena dreta e vuqa na dau sarasara, vakauasivi ni ra lewe tiko ni timi eso na cauravou taukei, oya o Nemani Nadolo, Jone Macilai kei Seta Tamanivalu. Ratou sa rawata vakavitu na qaqa na timi oqo ena sotasota ka vakayacori tiko mai ena nodra cakacaka vata e vitu na cauravou era lewena na timi ni All Blacks kei na rua na cauravou iTaukei. Ia ena timi ni Chiefs, tukuna na kena daunivakavulici o Todd Blackadder ni namaki me na tokoni vakalevu na timi oqo mai vei keda na lewe ni vanua oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.